Sesuai judul, hari ini aku akan nge-review Dario A87 White Hot Swap Edition. Gimana produknya? Langsung aja kita bahas. Sebelum bahas produknya, kita bahas packagingnya dulu. Pada bagian depan, boxnya ini berwarna biru dengan gambar pelangi di bagian tengahnya dan bertuliskan Sky Keyboard. Di dalam boxnya, kita akan mendapatkan kabel, buku panduan, switch puller serta key puller, velcro, stiker Dario, kartu penjelasan tentang switch Dario antara Blue Sky dan Violet Gold Switch, serta kartu garansi. Sekarang kita bahas keyboardnya. Untuk desainnya ini minimalis banget, dengan warna full putih di keseluruhan bagian keyboardnya, mulai dari top cover, keycaps, dan case-nya. Bentuknya ini mirip dengan Dario A87 Non-Hot Swap Edition. Ya, bisa dibilang ini versi upgrade dari Dario A87 versi sebelumnya. Kalian bisa tonton reviewnya di link pada kanan atas ya. Di bagian atas, Dario A87 ini disertai removable case yang sudah magnetik. Keycapsnya ini menggunakan profil OM yang berbahan PBT dan sudah double shoot. Pada keycapsnya tidak diberikan legend untuk kombinasi function. Jadi kalau mau mengganti RGB atau tombol media harus menggunakan buku panduan terlebih dahulu. Saat aku coba menyalakan LED pada keyboardnya dalam keadaan low light, keycapsnya nggak ada bleeding sama sekali. Bagian bawah keycapsnya pun rapi. Ketebalan keycapsnya ini 1,3 mm. Untuk sebuah keycaps bawaan ini termasuk tebal. Karena beberapa keyboard ketebalan keycaps bawaannya hanya 0,7 mm sampai 0,9 mm. Ngomongin masalah koneksi, keyboard ini punya 3 pilihan koneksi, yaitu wired, Bluetooth, serta wireless 2,4 GHz dengan dongle. Switch untuk memilih ketiga koneksi ditaruh di bagian depannya, jadi kalau mau ganti mode tinggal digeser aja. Sayangnya switchnya ini kecil banget dan posisinya kurang enak, jadi agak susah gitu buat mengganti pilihan koneksi. Pada bagian depannya, Dario juga menyediakan tempat untuk menaruh dongle 2,4 GHz-nya. Sebagai keyboard wireless, tentunya keyboard ini dilengkapi baterai. Baterainya ini memiliki kapasitas 2000 mAh yang bisa bertahan hingga 2 minggu pada keadaan LED mati. Kalau LED-nya nyala, baterainya ini cukup boros karena dayanya dipakai untuk menyalakan LED RGB. Ya, sewajarnya keyboard RGB wireless. Sayangnya, kabel dari baterainya ini disolder ke PCB-nya, jadi susah buat dibongkar. Kalau baterainya mau habis, indikatornya akan berkedip seperti Ultraman kehabisan daya. Untuk RGB-nya cukup terang dengan beberapa mode yang bisa kalian atur menggunakan kombinasi tombol function. Sekarang kita bahas posisi USB Type-C-nya. Posisinya agak ke dalam dengan 3 pilihan jalur untuk kabelnya. Sebenarnya ini jadi poin positif ketika kalian menggunakan kabel bawaan. Kalian bisa mengatur arah keluar kabelnya dan bisa disesuaikan dengan setup kalian. Tapi ketika kalian menggunakan coil kabel, panjang dari USB ke coilnya ini akan memendek dikarenakan posisi USB-nya yang masuk ke dalam. Lanjut ke bagian switch-nya. Untuk varian white, kalian akan diberikan Blue Sky Switch linear. Sedangkan untuk varian black gray, kalian akan mendapatkan Violet Gold Switch tactile. Tentu saja, unit yang aku review ini menggunakan Blue Sky Linear Switch. Pasti banyak dari kalian yang bertanya-tanya, gimana sih performa di switch ini? Karena switch ini kan kurang familiar ya. Untuk linear switch-nya ini cukup smooth dan tidak berasa pinging walau dalam keadaan stok. Kalau dibandingkan dengan Automo Red Switch sih jelas ini jauh lebih enak. Untuk suaranya ini lebih ke arah high pitch sih, jadi kalau kalian suka cluck switch, cocok deh sama switch ini.
Oh iya, keyboard ini juga sudah hot swap 5 pin not flashing. Jadi kalian gak usah pilih-pilih switch kalau mau ganti switchnya ke switch lain. Hot swap soket yang digunakan pun dari kail. Biasanya kalau aku bongkar keyboard dan lihat PCB, soket hot swapnya nggak ada mereknya. Kecuali ID80 yang sama-sama menggunakan soket dari kail. Mantap deh. Kalau ngomongin stabilizernya agak aneh sih. Stabilizernya udah di loop dan loopnya pun cukup banyak. Tapi rata-rata masih rattle stabilizernya. Yang nggak rattle hanya pada spacebarnya saja. Keyboard ini sudah disertakan sound dampener pada plat dan case-nya. Dan pada platnya ini dampenernya berbahan silikon. Bener-bener mantap sih ini. Biasanya silikon dampener ini bisa kalian temukan di keyboard-keyboard mahal. Tapi kalian bisa dapatkan di keyboard Dario yang harganya nggak sampai 1,4 juta. Pantas aja out of the box keyboard ini udah nggak pingin case-nya. Bahkan berasa padat. Gak ada suara hollow dari case-nya sama sekali. Untuk typing angle-nya, keyboard ini diberikan 2 step pada peninggi keyboard. Tentu saja nggak ada masalah pada typing angle-nya. Kalau aku sih prefer peninggi yang step kedua karena step pertamanya terlalu rendah buat aku. Sekarang kita bahas kesimpulannya. Worth nggak sih 1,365 juta buat keyboard ini? Sebenarnya keyboard ini hampir aja sempurna kalau aja stabilizernya nggak rattle. Karena dengan harga segitu kalian bisa dapetin pengalaman out of the box yang sangat baik. Apalagi keyboard ini punya build quality yang bagus. Kalau kalian mau memaksimalkan performanya cuma butuh loop switch dan tune stabilizer aja. Asli udah enak performanya. Untuk performa wirelessnya sudah jelas pada mode 2,4 GHz delaynya sangat minim. Untuk main game FPS aku sih nggak ngerasa delay ya. Intinya kalau main game pakai mode wireless atau 2,4 GHz aja. Mode Bluetooth-nya lebih kepake untuk pindah device seperti ke laptop sih. Karena aku males buat cabut dongle-nya. Jadi mending pakai mode Bluetooth aja. Toh di laptop cuma buat ngetik, jadi nggak butuh koneksi super kencang. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.